Ciao. Shalom, horas madihita saluhut naruas ni huriata, tapuk kama partanyangata di bornginon, sian bukwede nomor onom, ayat sada dohot ayat tolu. Marhite-hite gowarni debata ama dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni todi parbadiana tumopa langit dohot tanoon. Amen. Marulop-olop tu debata maho ale sadok tanoon. Endehon hamu maha muliaon ni gowarna. Marmulia bahen hamu puji-pujianna. Dok hamu mandok debata, tung nasokal doak ka pambahenanmu, binahen ni hatimbulon ni gogom, ikon marsobat tuho akka musum, haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata para sirohan na sumurong, didok hatamdo ikon manaon hami jelamate rapdoho Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuha sangapon. Sai perrohai mahami asa uduk hami tulomo ni roham. Jalahot hami dihapor seaon nature. Asa toto kami makirim dihaheon. Dohot dihasangapon sogot silehonomu. Tuakan napor sea diho. Amen. Lehon demi
epistel patujolo ni jamita apala di pertanyaan tabornginon natar surat sian buku sada Yohanes tolu ayat 10 sia sahatu ayat 24. Sian buku Yohanes sada Yohanes tolu ayat 10 sia sahatu ayat 24 tajahama marsikat sore. Marhiras niroha maradopon debata. Disima boto otta pabuasian hasitongan hita jala tapapos rohatta di jolona. Hamu akka haholongan moloso di sol-soli rohatta hita marhiras niroha dohita maradopon debata. Odo patikna naing porsea hita digowarni anakna Yesus Kristus huhut masih haholongan songon naong tinonahon na itu hita. Ima sahatna mertua dona tumangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Tabigi makor parupuan.
Asini roha madihamu doho dame nasian debata amata. Doho nasian Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Horas manang dihamu amanami nanami do cadok keluarga. Namarpungu di jabut tabi. Hatani debata. Di partangyangatta di bagasan bodarion. Imana tersurat di buku Joshua bidusada. Mamuka sian ayat 5, sahat tu ayat walu. Ujaham matuhita Joshua sada ayat 5 1 ayat walu songonom madidok disi. Dangadong manangisi na manahan jongjong di jolom saleleko mangolu. Songon pandonganiku disi Musa, dongan aku ho. Daktagamon pasaboku manang tadi konokku ho. Pirmato dim jala marsi hohot. Ay ikot hodo merbagi tanoon. Bahen partalian ni bangsoon. Nahuarihon tua punasida. Lehonoko tunasida. Asal pirto dim jala marsi hohot situ tu mengaradoti dohot patupahon. Hobar tu sude patik. Aka natinonahon di si Musa. Namosok itu ho. Unang manibil ho siyan itu siamon manang tuha birang. Asa marmulia ho manang dopak dia ho mangalaka. Unang meret buku ni patikon sian pamangam mo. Say pikir-pikiri mayarian dohot borngin. Asa diradoti ho. Jala di patupa ho. Hobar tu sudena tersurat di bagasani. Asa marutuk ko dia kadalan mo. Jala marmulia parulomo ido yanggo sahatna. Dihamudongan sahapor siaon di bagasan Kristus Yesus. Adong dohata di bagasan bahasa Batak nama dok baris-baris ni gajah di rura pangaloan molo marsuru raja dae sooloan. Artinya uduk mengoloi patik ni raja ikon mabahan utung dia kadalata. Alai sebaliknya molo akanatois jala nasoolo mangulahon akapatik ni raja pasti do parohon hamagoan di bagasan ngoluna. Jala hita halak batak nunga sian na julu nunga takas tatusi songo dia do argani parsurun ni raja di bagasan ngoluta. Alani rikot situ tu adong respon na positif. Dinalaho mangului parsuruan ni raja di ganup ngoluta. Lubobi marupani parsuruan ni debata Jehovah. Haro parsuruan ni raja ikut diredutan asa marutung lumobima parsuruan ni debata Jehovah. Ikut di bagasan parsitutuon di bagasan pangoloion napolin bulus mangoloi parsuruan ni debata. Songonido na masa diturpukon dung mate si Musa gabi di johod debatama si Joshua laho manggatihon si Musa manguluhon bangso ni debata. Dang say dope ilu-ilu ni bangsoi di parmoding ni si Musa pitor di johod debatado si Joshua parhaladu di si Musai asa manguluhon bangsona. Ini berarti Allah tidak menghendaki bangsanya di dalam kedukaan yang berkepanjangan. Allah tidak menghendaki bangsanya di dalam kesedihan yang terlarut-larut. Alani ditiki pertangisan ni bangsoi di hamamate ni si Musa di sido di jauhot debata si Joshua laho manggatihon si Musa manguluho bangsoi bangso Israel bangso napinilit ni debata asa sahat tutano Kanaan. Buasa pola iko si Joshua buasa dang naasik ala monotajah rupani sejarah ni Israelon, Yosua adalah salah satu yang ikut mengintai ketika Musa mengirimkan 12
orang prajurit untuk mengintai tanah Kanaan. Dan Joshua salah satu yang percaya namar pos ni roha di padonganion di bata, pasti kita bisa menaklukkan bangsa-bangsa yang ada di tanah Kanaan. Berbeda dengan 10 orang yang lain. Alai ala di boto di batado dang ulau namura manguluho bangso ni di bata. Dan juga Joshua juga sangat tahu betul bagaimana parrohaon ni bangsa Israel yang tegar tengkuk natakang marroha alani ulau nama cai maul doon di si Joshua laho manggatihon tugas ni si Musa. Karena Musa bukan hanya sebagai pemimpin nasional, Musa bukan hanya sebagai pemimpin kerajaan bangsa Israel, tetapi Musa juga sebagai pemimpin kehidupan spiritual umat pilihan Allah. Alani, ini sangat susah bagi Yosua. Apalagi ketika dia melihat Musa pada saat itu setelah diangkat menjadi anak angkat oleh putri Raja Firaun, Musa masih sempat menerima pendidikan di Mesir. Sedangkan Joshua tidak ada dapat menerima pendidikan. Alani ulau nama cemol doon laho manggatihon tugas ni si Musa. Alai asa unang mabir si Joshua, asa margogo si Joshua. Ternyata Allah ketika memberikan perintah, dakolan marsuru sabing de bata. Jumolodo di parbohali de bata hape. Akahalak naung jinuna. Ternyata Allah terlebih dahulu membekali Joshua sebelum Yosua pergi, sebelum Yosua membawa bangsa Israel menuju tanah Kanaan. Allah berjanji, naikodo dong anakku ho, manang dopak dia ho mangalaka. Bahkan monotabereng rupani di ayat 5, bohado gobaran ni padonganion ni di mata, didok dang adong manang ise na manahan. Lihat bagaimana Allah menyertai, memberkati Yosua. Inilah bekal janji Allah terhadap Yosua agar dia tidak takut, agar dia asa unang ganggu si Joshua laho marmahani bangso ni debata. Ala memang ulau nama cemoldo manggatiho tugas ni sahalak yang begitu terkenal, yang begitu baik. Bahkan hami sadiri songo padita hami moloro rupani surat perpindahan tuhurian lama dapat ni dapoton pitor nilulua do informasi bohado gobaran ni ulau ni padita nana yang kinatihoni. Pasti kita sendiri songo padita, pasti kami juga mencari tahu apa saja yang sudah dilakukan oleh pendeta yang akan kami gantikan itu. Alamat cemol do karuason move on. Ada beberapa dari jemaat yang gagal move on ketika terjadi pergantian pendeta. Apalagi molo adong masuk tu telinga nami madok itiki amang paditon songonon do songonon. Oh, itiki amang paditon dungi gatio amang paditon gavi songonon. Aina, ini dia. Ternyata dangulo namura manggatio sasahalak yang begitu baik pakobasyon na. Ido na dirasao ni si Joshua ditiki disuruh di bata. Ketika Allah memberikan perintah kepada Yosua
untuk menggantikan Musa agar Yosua tidak ganggu, agar Yosua tidak khawatir. Terlebih dahulu Allah membekali dia dengan memberikan janji. Tidok ai Jahoba de batam dodongammu manang dopak dia peho mangalaka. Ya. Jalod dotok tong janji ini debata di kita. Ini juga menjadi janji Allah kepada kita, setiap orang yang percaya. Manang tu dia pehita mangalaka. Kemanapun kita pergi, kemanapun kita berada, Tuhan tetap menyertai kita. Itu kita percayai. Itu kita imani. Alani padan ni de bataoma asa lam togu si Joshua mangulahon ulaon parsuroni adong madua dalat di leo de bata. Na parjolo di dok de batama di ayat onomi pirmatodim jala marsihohot. Oma naik ko parjolo redutan ni si Joshua. Allah tidak terlebih dahulu menyuruh Yosua untuk pergi membawa bangsa Israel, tetapi Allah terlebih dahulu mengatakan kepada Yosua, kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Pirmatodim jala marsihohot. Artinya Allah ingin membawa Yosua menjadi seorang yang tetap menjalin persekutuan yang teguh kepada Tuhan. Pirmatodim artinya raduti ulaon partodiomi marsihohoto majalo bantuan siat debata pangurupion siat debata. Ini yang pertama yang harus dilakukan oleh Yosua. Asa toktong pirto dina jala marsi hohot situtu mangasahon gogo na siya debata. Asa unang mangasahon pikiran, asa unang mangasahon gogo na sabing. Apalagi Yosua yang sudah tahu betul bagaimana karakter bangsa Israel. Bahkan Musa sendiri yang begitu jago, yang begitu baik, toktong dupe marungut-ungut bangsoi, apalagi maaf. Alani parjolo do ikom mangarauti ulau partodion si Joshua disuruh debata. Agar dia tidak hanya mengandalkan kekuatannya sendiri, agar dia tidak hanya mengandalkan skillnya sendiri. Alai ikut jumolo mangasahon gogonasian debata. Kita pesongon itu. Alana saurdot do tibo ni jabatan tu tanggung jawab na naing tuhukon. Itu kan? Lam tibo jabatan ni baru bani lamborat dotong tanggung jawab na naing tuhukon. Alani molo ta pikir-pikiri sian hadiryuta dang mampu bah. Jadi kiro parsuruan ni debata tu hita. Misalnya sebagai ketua seksi perempuan, ketua seksi ama, aguh, dang sanggup do piau bah. Ya, molo ta pangasahon pikirata. Tapi ini Allah memberi teladan melalui Yosua. Ketika engkau diberikan oleh Allah tugas panggilan pelayanan, ketika engkau hendak turut ambil bagian dalam pelayanan kerajaan Tuhan. Nah perjolo unang pitor pikiri ahanan yang siradotammu. Alay na ikuradutamu parjolo papir todim marsihoto majalo pangrupion ni debata. Itu na parjolo. Karena ketika seorang pelayan tidak terlebih dahulu menyerahkan dirinya secara total kepada Allah, ditikiadong ro akahamolon lumobima ketika ada komentar tentang apa yang kita lakukan, pitor madeli matong, pitor marsungut-sungut ma, pitor hacik marohata.
Ngelujai ba, aku sudah memberikan waktuku tapi masih dikomentari. Nenai. Ido bahan jumolo maradoti ulau partodio molina debata. Tu si Joshua. Dan jumolo dokot debata lani. Persiapkan senjata perang karena bangsa Kanaan itu luar biasa kekuatannya dangi. Tetapi partodion ni si Joshua do parjulo. Asa diradoti. Pirmatodim jala marsihohot. Pola sahat tolu hali didok di bata di bakasan turpuk tahun. Asa pirmatodim jala marsihohot. Sampai 3 kali Allah mengulangi kata-kata ini. Itu artinya ini yang pertama. Dan ini yang sebagai dasar ketika kita menerima tugas panggilan pelayanan. Seperti yang kita tahu, songon nang tinonahon ni Tuhan Yesus tuhita ganup na porsea. Ketika Yesus hendak naik ke surga, kita diberikan tugas. Pergilah ke seluruh bumi, beritakanlah Injil. Dalam artian sadok ngolu taon, ikon gabi parbarita nauli. Dia boy hami amang, so gawi padita hami. So situa hami, dangi ko situa, dangi ko padita. Danganong idok Tuhan Yesus, padita ho, lani, beritakan Injil, alai sudido. Seluruh orang yang percaya, mendapat tugas panggilan, memberitakan Injil. Alani sa margugo hita, jumulo mataradoti ulo partodiota. Unang pola jumulo taradoti, mana ya Alkitab yang cocok untuk orang sakit, untuk orang yang berduka, unang joy. Alai parjolo jo. Papir jo todim, marsihot tu debata. Ada penyerahan diri terlebih dahulu. Asa unang tabakasaon gogota, asa unang tabakasaon pikirata. Ido bayan ina parjolo. Napaduahon dung pirtot dini si Joshua jala marsihohot ibana majalo pangurupio sia debata. Napaduahon didok debata asa marsihohot si Joshua mangararoti patik ni debata. Songon nang taboto didok Martin Luther adong tulu tujuan ni patik ni debata. Ada 3 tujuan hukum Allah menurut Martin Luther. Nah parjolo ima sorminan, cermin. Bahwa si didok Martin Luther cermin, nakaning ada orang sobor hati tatu gari jamar sormit dohita. Akaina nami, misalnya semalam ketika di konsistori lantai 2 buat sanggul, marsormit dohamu kan? Molo adong na solot kep ison tari di sorminita he. Nampak artinya bahasa patik ni debatei gabi sorminan selalu berlaku jujur. Itu dia. Itu bain didok Martin Luther sorminan parjolo. Napa duahon pagar. Kenapa pagar? Ada batas jangkauan. Itu dia yang mengelak. Itu bahan didok di ayat walui asa unak ko mangalaka tu habirang tu siamun alai asahot di dalan na nilomohon ni dewata. Kemudian yang ketiga menurut Martin Luther adalah kompas, penunjuk jalan. Ini dia. Ido bahen didok debata asa marsihohot mangaradoti patik ni debata. Tanggung jawab Yosua mencakup ketaatan yang teguh kepada hukum Allah. Karena ini akan menjadi kunci kesuksesannya. Molonunga diredoti imana patik ni debata. Dang mangalak katu siamun. Dang mangalak katu habirang be imana. Bahkan didok di ayat walui marutung nama imana dia kadalanna. Jala marmulia sadok ulahonna. Ini juga yang menjadi panggilan bagi kita.
asa toktong taradoti patik ni debata. Asa toktong taradoti hata ni debata. Dinamangula akasilota. Lumobi mamangulahon parsuruan na siya debata. Jangan pernah lupakan itu. Bahkan idok dia wali unang meret buku ni patiko siapa mangamu. Saya pikir-pikiri mai arian doh borgin asa diradoti ho. Jala di patu paho hobar tu sudena tersurat di bagasani. Ya. Odo nagabi sorminat di hita. Odo nagabi batas di hita. Jala idu nagabi kompas. Lahu patuduhon dalan nadia sidadalatta. Jalan dua nak kaning. Di parsuroni di batasi Joshua. Asa pirto di dana jala marsiho jala mangaradoti patik ni debata. Dari damai. Itu telah dilakukan oleh Yosua. Lumobi mamolotazah rupani di Joshua 24 ayat 15c. Ini banyak menjadi ayat nats untuk pernikahan. Mungkin rasudehi tamang hafali. Joshua 24 ayat 15c. Alayang guau, dohot dong aku saja bu, ikon di batado. Allah kenami. Lihat. Inilah bukti parsihohoton ni si Joshua. Mangaradoti ula pertodirno jala mangaradoti patik ni di bata. Bahkan ketika bangsa Israel sudah mulai melenceng untuk menyembah dewa-dewi, tetapi Yosua tidak mau. Yosua dengan tegas mengatakan, "Ala yang gua dong aku saja bu, ikut jauh bado, olo aku." Ini dia. Demikian juga lah dengan kita. Inilah panggilan dari firman ini bagi kita semuanya. Di tengah-tengah dunia ini, Tuhan telah memberikan tugas dan tanggung jawab bagi kita. Baik sebagai pekerja kantoran, sebagai guru, sebagai pedagang, melayani di gereja Tuhan, di dewan, di seksi, laho mangulahon ulauta siganopari. Toktong mapir todita jala marsihohot tu debata. Itu merupakan dasar bagi kita. Asal nang ganggu kita. Agar kita tidak manimbil ke kiri, manimbil ke kanan. Alai asa toktong hita mardalan di dalan naung nilehon ni debata laho si dalanata. Agar kita sampai pada tujuan. Sama seperti bangsa Israel. Dan Yosua adalah salah satu yang bisa sampai ke tanah Kanaan. Dan generasi berikutnya dari bangsa Israel. Generasi naparjului dang sanga madai hinauli hinatabu ni tano Kanaani. Alam meragiad di bedebata. Tetapi Yosua dan generasi muda dari bangsa Israel, mereka lah yang sampai pada tujuan itu. Soni mahita. Kita sedang berjuang, kita sedang bertanding di dunia ini. Pertandingan iman kita. Maka asa unang ganggu kita agar kita tidak khawatir dalam menjalani kehidupan ini. Ketika banyak gangguan, ketika banyak rintangan, firman Tuhan berkata bagi kita pada saat ini. Be strong in the Lord. Kuatkan dan teguhkanlah hatimu di dalam tangan pengasihan Tuhan. Dalam mengerjakan tugas yang telah diberikan kepada kita. Tuhan berkata, kuatkan dan teguhkanlah hatimu. Tantangan sebesar apapun itu, masalah sebesar apapun itu, akan mampu kita lalui. Molo parjulu hita pasahato dirita itu debata. Ketika kita terlebih dahulu menyerahkan diri kita kepada tangan Tuhan,
Maka ketika mengerjakan pekerjaan, tugas, pelayanan kita, sebesar apapun masalah itu, akan boleh kita lewati. Karena janji Tuhan kepada kita. Saya dong anakku doho, manang dopak dia ho mangalaka. Ini juga menjadi janji Tuhan kepada kita. Alani, margogo mahita mangulahoni, lumobi ma songon na didok ni bukwet de nomor 300 siyai. Tabuka majo, bukwende nomor 300 siya. Di ayat sada, didok rapon Tuhan Yesusi, buka ulaommo. Ikut tu ibanai parguruhonommo. Unang parguruhon gogom, unang parguruhon pikiranmu alay. Tu debatado parguruhonommo. Bain ibana dongami. Hehe dohot modom. Digi mabugas nai. Rohami pahohom. Dungi di pahot mamuse di ayat 4. Inilah penyerahan kita. Upasaha matong saluhut lakaki. Tutuhaku natok tong mian di rohaku ala nunga marsihot jala pirtot dita. Manang aha pehubaen. Hohu pangasahon. Ali Tuhan. Tulus baen saluhutna. Amin. Itulah penyerahan diri kita kepada Allah. Manang aha pendata taula. Toktong ma mardongato debata. Molo debata dongata. ITB alota. Margogo mahita mangulahoni. Amin martangya kita. Molate debata dihatam. Nang menorangi roha di pikiran nami, di pertanyaan nami, di bagasan bodarion. Asa toktong pirto dinami jalan marsiho tami. Hola tuhuaso dot hagu komi. Lau mangula kaulau nami nanang pinasami tuhami. Lumobi male Tuhan laho mangoloi parsuromu tuhami ganup. Asa sadok gulmit ningolu nami. Gabi parbarita nauli. Alalia le Tuhan pargogoi jala ajar-ajari hami laho mangulahon hatami. Marhiti to dim to di perbadiai. Asa tahu margogo jala tahu hami mangulahoni di sadok gulmit ningolu nami. Boleh atele Tuhan di parpunguan partikian nang nilehommu tuhami apala di bodarion. Di papungodo hami ruas ni huriam dohot parhaladom tubagas joromon. Nang songoni saluhut ruas ni huriam nama dohoti partangyanganon marhiti live streaming. Hurajumi hami holan ala asidot holong ni roham sabing doi. Natoktong madongani hami manang tu dia pi hami mangalaka. Alani alay Tuhan toktong maho mangaramoti hami saluhut na ruas ni huriam. Mamukas yan danak sekolah minggu. Remaja na poso bulong. Ama ina ng lansia. Asa ho manatoktong madongani hami di saluhut ulaw nami. Toktong do hami alay Tuhan martangi ang tua kadongan nami. Natongon di bagasan parsahiton. Lumoy malay Tuhan di anak komi. Johannes Sidabalok. Daniel Siregar. Do Daniel Sidabalok. Mangido mangelay kami alay Tuhan. Surduko tangamu nalabok itu matang nasida. Ramoti nasa pangubation nang si panganon na pinangan nasida. Asa marhite dapotan hama malum. Dalaboy itu marsaor hami di bagas joromon. Nang soniya ka ruas ni huriam na di bagasan paro kilo bolon. Homa toktong marguguyhon. Lehonom muto dim to di porbadiye ilaw marguguyhon nasida. Asa dapotan hagogoon. Dohot pangapulion. Jala dapotan pakirimon na baru nasida. Molotong pele Tuhan marumusira kami siyan bagas joromon. Mula kami tujabu nami be. Toktong maramoti laka nami. Pataru hami asaboy hami sahat tujabu nami. Pajupang dot salut keluarga. Di bagasa dame nasyakko. Dinamudong pihamile Tuhan di bagasa sabornginon dohot rap dohot ruas ni huriam na marseraki.
Tok-tok mahomad dongani hami. Jala padungo hami di marsugot. Laho mangulahon ulaw na naong pinasa mito hami. Di bagasan hai pason dohot hagogon na ibar. Upasat hami male Tuhan. Ngolu dohot to dinamyon. Hola tutangan para siyami. Asiroham sesa nasadusa panglosion nami. Asa talup hami haboran ni paso-pasom. Marhite Kristus Jesus, upasat hami tangiang namyon. Amen. Marede mahita. Tapasada rohat tamartangnya kita. Ale Tuhan Jehovah debata amanami namar bangsa di Banu Gijang. Puji-pujian dot hamulateon ma di sobbahor rohanami itu ada pamuda bedele Tuhan. Di siala asi dot holong niruhap Tuhan. Boy hai maduhoti partangyangan nami di bagas joromon. Suaksoni nang yakka ruas ni huriam nama duhoti partangyangan na di bagas nabe. Ale Tuhan nunga duwege hami hatami. Nama dok tuhami asa pirtod di nami jala marsihohot hami disuri patik nok pinasa mu tuhami asa marutuk kami di parnguluan nami siganu pari. Ale Tuhan mangidu hami tuho di padita nami nok pasahaton hatami pasu-pasu mapagkobasyon na pasu-pasu nang dohot keluargana. Ale Tuhan mangidu hami apala di bornginon di anakon nami ale Tuhan. Ya karena memek do pele Tuhan. Rebur-rebur magodang mayat tong ale Tuhan di jolona tua-tuana. Jala dawo usia nak kasahit-sahit. Na dia kapar sikolan ale Tuhan. Leho rohado bisuk turan sida. Asa boy na sida mandundung akan na sinita sita ni rohana. Dia kana kon nami ale Tuhan. Na sodabok kare jurope. Paturu pajapalan alomak dinasida ale Tuhan. Dia kana kon nami na karejo ale Tuhan. Pargogoy na sida mangulaon na. Jala dongani na sida ale Tuhan. Jala patudo akka iduk na burjudu na sida ale Tuhan. Dia kaya anak nami ale Tuhan. Na cukup umur lau marumah tangga. Patudo sirokap ni tordina ale Tuhan. Asang giat marhite Tuhan. Lamar taba-tabalas ni rohana pamujion nami Tuhan. Ale Tuhan suaksoni manak Tuhan akan na tua-tuan ale Tuhan. Mangido hami Tuhan. Asa pasu-pasu musude na niulan ya kapikiran do na niulan ni tangan nami le Tuhan. Makorod tau sangap di guarmu na badiay. Ale Tuhan, apala ditikon mangido hami tuho. Di anakon nami ale Tuhan. Daniel hamonangan siregar. Nasonari lagi dirawat di rumah RSIU di lagi karantina le Tuhan. Doho Johannes sida balok. Daniel sida balok na lagi dirawat di rumah sakit Termina. Dohot sude ruas nuhriam ale Tuhan na dibaga sa parsahiton. Naso targuari hami marsada-sada ale Tuhan. Mangido hami tuho.
asa paso-paso mo dokter. Do sudi akka medis na manangani na sida. Tarlumowi na ubat na pinangan na lay Tuhan. Asa makoron hamalumon siyan sahit na sida lay Tuhan. Asa diara na manghutboy hami marpungo mamuji pasangap guar mo na badili Tuhan. Ali Tuhan apala ditikod di mangido hami tuho. Ima na masa panahit kopit sa pulusia di sadok sisik ni tanaw na li Tuhan. Mangido hami tuho. Pasu-pasu masudi akka ilmuad do akka sudi na mga rodot li Tuhan. Asang giat boy tersedia sudah vaksin di sudah rakyat ni Indonesia na li Tuhan. Asa boy hami bebas mamuji pasangap ugar muna badia di area-area na mangihut. Ale Tuhan mangido hami dope tuho. Di sudah akka partogi ni bangsa nami. Sian tingkat partor satu parti boleh Tuhan. Pasu-pasu mana sida. Asa makoron hadu maun do hadamion do hamajur di bangsa negara namion. Ale Tuhan nang dinalau mulak pihamian nos sianing ananon. Ramoti hami di perdalanan. Pataruh hami tu bagas nami be di bagasan hai pason. Ale Tuhan pardosa na gudang go hami. Jumula saya sampai le Tuhan unang gabi mga bati di paso-paso na ekspatom mo ito hami. Di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho. Amen. Muli todo pani di bata, mari di mahita siya buket di nomor 672. Basa mapiliata tuadopan di bata martangi yang mahita. Hale di bata amanami na di Banua Gijang. Odo haroruan ni saluhut sileon lehon na dinggan dohot na solibasan na mauliutus. Upasat hami masiyan na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihanon. Pati buluhon na razom mo di tonga-tonga ni huriam doho di porti piyon. Buhay marohan nami marhite-hite to dim. Asalam hutad hami gulong ni sileon lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rak mahita mangidohon di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmo. Say Roma harazommo. Say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siya pare. Sesa madusa nami songo panesa nami. Di dosa indongan na mardusa tuhami. Una kami togiyo tu pangucunan. Balua mahami siya pangago. Ay horna puna harajaon. Dot hagugon. Rio dia sangapos sa liling-liling. Asini rohan itu hata Jesus Kristus.
Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parasoran nito di perbadia mana madongani hamuro di saliling ni lelingna. Amin. Horas madihita saluhudna.